Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты экологийы кафедрӕйы разамонӕг Ӕлборты Иваны схорзӕх кодтой Уӕрӕсейы сгуыхт экологы номӕй. Бардзырд бафыста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Профессор бирӕ азты цӕттӕ кӕны дӕсны специалистты экологийы къабазы. Ӕлборты Иван у Цӕгат Ирыстоны наукӕйы къабазы сгуыхт архайджытӕй иу, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуырады кусӕг, Хӕлардзинады ордены кавалер, уыимӕ Уӕрӕсейы ӕрдззонӕн академийы академик.